Myero pe lar ya. Okuto oler ya. Ah, onyuono style aye dong obedo.